Nang joto no lamchak so wai bo YouTube channel dei khe ye, aini mung khe Dobin se, tini yo nang kok buskang wo kaukma the the ni sanimo le, Reang bai Uchoi hingmo ni kau, akhe Bru ong thanngmo ni kau. Abo se Reang bai Uchoi le takhu nai se, boro chung kaham khe khna la nang. Raisa chinte paithaoh ya jora wo nang script khe ya mani khe ye bo video no nai di. Akhe nang share khe lai di. Akhe abo bell icon wo seh lai di. Aro seh ye joto views rao nang nainai rao, nai khe ang pho no khabahcha phi nai. Nang ni thing yo video kta kta tre tre nai ni baoh panda wo, taoh wo chung khnalai na, phai di. Kaskau chá thing yo brang takhunoi phehlai thanng mi, Kaskau Ksom hingmo bo brang takhunoi phehlai ye se, bodei khe onglai thanng mi hing saphi ou. Akhe baha baha khebu athuh kcha, athuh phoih kho thing hing saphi ou. Akhe baha baha khebu British sason khe tong phuh wo se, Reang Uchoi onglai ye thanng ou hing saphi ou. Bodei khe ong tong baoh ye, buktui sok boi, abo no chung tini pho soinai khatnai rao khe ye chung mai ya. Are pho chini je kaukma wo sa tongmo, abo se kau boi hing ye chung ma choung ou. Maming khe chung taoh wo ro srai khe chung si ya naima le, Kaskau chá thing no phehlai khna hing ye ma choung ou. Akhe chung ching chung pho no Kaskau chá thing yo se, phehlai ye, saih dei peing dei ongmo ni baoh ye, boro no Uchoi bai Reang mopha phehlai khna hing ye ma choungphi ou. Akhe phuh wo le takhunoi hing ye chung srai khe si ou. Joto suh Reang hing soi tongnai, akhe joto suh Uchoi hing ye soi tongnai pho, brang pho no takhunoi hing ye tini jora pho krung ye sa ou. Are ong baoh ye Uchoi bai Reang tini yo pho rchahmung, msuhmung, kauma, jate jat kaimung chongmung wo pho phehlaimo kroi, thangha se, mchilaimo se. Are pho abo ni mma le Bru se, Bru khe se Uchoi Reang khe ongkhlai phai ou. Akhe panji pho no, brang pho no 12 panji tong ou, songchinoi, akhe Reang rao pho no songchinoi hingmo dei se. Akhe Bru jati yo khe ang simo dei khe ye, kromong khebu nang joto no khoma saingphi ou. Yastam panji rao le nuh ya, omo dei khe ong ye tong ou. Are ong baoh ye chung kaukma wo le 12 panji hing saphi ou. Are pho Reang hing ye keha panji khe 13 ta, songchitham ka ye thanng ha. Are ong baoh ye bo ni baoh panda pho chung betha khe chounglai nai se. Akhe tini jora pho no Reang panji hing ye bangma tongpai ou. Akhe bo pho no keha panji no chung rom thanng nai ha. Are ong baoh ye abo panji no ruh ye se chung Reang hing ye joto soipai ye thanng ha. Are ong baoh ye chung khrih khrih khe nai ni sing khe chung le Bru se, akhe Bru community se. Kau pho no, Bru language hingmo song ha, sai kau bai sa thanng khe chung khebu Kaubru hing ye saphi thanng ha. Are ong baoh ye bo Uchoi bai Bru hing yagmo ma, je Bangla script pore mai nai bai le kaham khe nang pore nai le mai ou. Akhe, bo script bai khe, Bangla script bai khe Bru ni kau, akhe Uchoi ni kau solai omo de, solai ya de hing se mo khe boro solai ou. Akhe Tripuri kau bai khe chung juda, Kauborok hingmo bai chung juda ongmo baoh ye. Are ong baoh ye bo joto suh Uchoi hing tongnai rao Kaubru wo se brang le tongpai ou. Brang ni boi soi yagmo, boro wo Samol Lal Debbarma, bung soimo ni boi no ang phnuh nai. Akhe bo bini kau, boi soimo dei pho chung bangma boro wo, Reang bai Uchoi takhunoi mo no chung kaham khe si ya ma tong ou, je si ya rao, bo panda wo saphi mi se. Akhe houhgra houhgra rao le bo no bangma si pho no si ou, sa pho no sa ou. Akhe taoh wo pho no houhgra rao le Dikhing ha rao hing ye hing tong ou. Bo Uchoi ha rao hingmo Dikhing bai Khondol hing ye salai phi ou. Maming khe bo le ha, bo salthang salka hingmo dei khe ye Dokhin bai tongnai rao no khe Dikhing ha rao khe bi tei ha. Khondol bai tongnai rao no khe Uttor hakhang boro khaoh bai tongnai rao no se hing khna hing ye ma choungphi ou. Are ong baoh ye bo no chung, bo semo rao no chung nailai na, boro wo bekhe soi tong yag kau rao solai yamo. Are ong baoh se chung tini Kauborok bai Kaubru solai ya hingmo ma le, bo Samol Lal Debbarma soimo, bini boi dei yo pho chung srai srai khe nuh ou, Uchoi bai Reang le kau thanng ha se hing ye, Kaubru hingmo le chung thanng ha hing ye chung simai nai ni baoh panda wo nrao joto no bai ni YouTube channel dei khe ye khakchangmo ye phai ou.